mau nunjukin squishy aku. Ayo ikut ke squishy aku. Ini pertama squishy aku yang unicorn, sama kan? Oh, tapi ini slow. Tapi ini udah robek gitulah. Dan ini yang ice cream ya guys, tapi ini nggak slow, tapi cakep guys. Ini yang banana, ini tuh nggak slow. Ini pisang, tapi gak slow guys. Kayak gini lah ya. Hai guys, ini squishy aku. Ini yang nanas. Oke. Halo guys, ini squishy aku burger. Burger. Ini yang baru beli ini, tapi masih diplastikin biar gak kotor gitu lah guys. Ini yang carrot, ini wortel tuh. Ini slow, bagus, ini juga masih diplastikin guys. Ini halo guys, ini squishy aku strawberry. Dia nggak slow ya. Sorry ya guys. Squishy aku. Yang kentang goreng, yang Ini kentang goreng. Ini kentang goreng ya. Maaf ya guys kalau kakakku tuh ketawa. Halo guys. Yang ini yang pizza. Ini pizza ya guys. Ini unyu tapi ini ini guys, harum. ini unyu. Harum. Nah, terus ini panda namanya. Panda yang nggak tahu. Dan ini ya yang terakhir. Dan ini yang terakhir ya no. Ini namanya ini udah labu robek tuh ya, ya. Nah terus ini ada lagi nih. Oh my god, Jelek ini banget nih panda. udah ya. Itu Bye dipakai guys, palu. jangan lupa like, comment, and subscribe.